Itaw ko na. Ho, itaw ko na. Nahakna ibu lamjingbigani haibiramado hojikti. Madugi mikup adu lagle. Thunamak ibu lamjingbiraro haina. Gorgo na magi marup sagol ko na korak labada. Sagol ko na su gorgo gi maikayda. Yam ni yang na silap lami. Yamna thunamak sagol ko na gorgo ginakti oraklami. Gorgo su thin thabatawdana magi marupki manamna chongkhalami. Itaw ko na hojikti itaw na ibu lamjingbiro. Itaw inating natanati ay na mangdani bu khak mayo na wangangadaba laite. Gorgon sagol ko na tongkhattuna yung githongalomda thogdokhrabada thajman bi thamoi so kaptuna lehoram amaromda punsigi lambida nauna lukhrabi oiduna awawa kaya thengna labi manem ngangbina among no piu wadana bahairam warudana kana roi punmak ase tebang sema mapu ginonglam khoni mapu mabu ningjajuna machagi mangol to buni jarasi haina mamu bu themjelam Amaromda ngasai makai khungi khunjilgi narak mongsongda taduna leram baton jaw maiba hawalaklam Yata hawjukti mangnani matamoyaple to namu taimong magi matwai loraga aigi sana korab yayoy biyadu panglagani Kurab yayoy biyadu panglabadi ay yahing masaroy hay gudu sab sana oy ragani yaka namu tayong manamu karay yung satani ay namay masigi hakjang na som na saydang doon laibagi matam na Mangdani tamthiraba anauba saktam ama oiriba singlai aduna gorgo gi thawai lauraga sana kudo yayobi adubu launanaba laithak laikha khonduna tanaraklaba sidadi sagol kona su atia thakta leisin marak nungsit ki mamang thana sen pai pairaklami Maruk pana ay di karibu suki balay tre laibak na tamba malaram lani no mo tapo pumasani ni siba hong nade mangdani takta paikat piyo magi manam da song tharaga ay thang sang asina ma ko asiru thong na lengsen ge mangdani di ay gijanatana male masiri na mani aina lining thong tak pirabani Natti itaw gorgo naptago madu hektamot yaroy matik mayay saw krabah mangdani ni seiraba matung asida asi yaw na matik mayay lairiba sidyanti
ꯃꯥꯅ ꯍꯤꯡꯂꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯟꯕꯤꯌꯨ ꯏꯇꯥꯎ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯏꯇꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯥ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯇꯪ ꯌꯧꯈꯤꯁꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯪꯗꯥꯅꯤꯅ ꯐꯅꯃꯛ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯖꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥꯡꯃꯛꯇꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯕꯨ ꯊꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯍꯥꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯊꯤꯡꯕꯕꯨ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯒꯣꯔꯒꯣꯟ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟ ꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯒꯨꯟꯅꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯪꯗꯥꯅꯤꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯃꯪꯗꯥꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯤꯕꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯒꯣꯔꯒꯣꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯂꯨꯔꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯂꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯁꯤꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯉꯧꯕ ꯃꯆꯨꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣ? ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯇꯥꯏꯕꯪꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ. ꯐꯅꯃꯛ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯌా ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯃꯥꯅ ꯈꯥꯡ ꯋꯥꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯣ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯅꯥꯍꯨꯝꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯏꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯪꯗꯥꯅꯤꯅ ꯈꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ. ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯣꯅꯥꯅ ꯒꯣꯔꯒꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯏꯇꯥꯎ ꯒꯣꯔꯒꯣ, ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯧꯗꯥꯡꯗꯤ ꯏꯇꯥꯎꯕꯨ ꯅꯁꯥꯃꯛ ꯀꯟꯖꯒꯗꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯌꯧꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅꯤ. ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯕ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯆꯥꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛ ꯀꯟꯊꯣꯛꯄꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯩꯇꯦ. ꯏꯇꯥꯎꯅ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯣꯡꯖꯥꯎ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯃꯪꯗꯥꯅꯤꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕ ꯑꯀꯤ ꯇꯨꯖꯨꯡꯂꯕ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯩꯕꯨꯜ ꯀꯥꯝꯂꯤꯕ ꯆꯤꯡꯂꯥꯏꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯪꯗꯥꯅꯤ ꯀꯧꯕ ꯑꯁꯤꯕ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯒꯤ ꯁꯥꯔꯣꯏ ꯃꯈꯨꯠꯇꯒꯤ ꯀꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯁꯣꯏ ꯉꯥꯝꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯁꯥꯕꯨ ꯀꯟꯖꯔꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯕꯤꯔꯛꯄꯒꯤꯗꯃꯛ ꯒꯣꯔꯒꯣꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯁꯒꯣꯜ ꯀꯣꯅꯥꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯝꯃꯤ. ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯣꯅꯥ, ꯑꯩꯅ ꯏꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯤꯕꯤꯕ ꯁꯥꯐꯤ ꯂꯥꯟꯐꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯦꯠꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯏꯈꯨꯠꯇꯁꯨ ꯊꯨ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯔꯒ ꯀꯌꯥ ꯀꯨꯏꯅ ꯏꯔꯥꯜ ꯂꯩꯔꯕ ꯕꯣꯟꯗꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯑꯃꯝꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯝꯃꯨꯗꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯦꯞꯇꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯍꯧꯈꯤꯒꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯔꯕꯤ ꯏꯃꯥ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖ ꯃꯥꯟꯕꯤꯅ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯇꯧ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ. ꯑꯩ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯌꯝꯕ ꯄꯥꯡꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯀꯥꯏꯅꯕꯒꯤ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯈꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯕ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ. ꯁꯤꯔꯕꯁꯨ ꯆꯪꯂꯕꯁꯨ ꯃꯪꯗꯥꯅꯤꯒ ꯂꯥꯟ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯄꯥꯝꯂꯛꯂꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ.